Chinga kichingia na indo mwancho murigere rwegeta seni kya Ndizi TV na bo bwansu bwo mu Gusii no kwegena kwani na nogenderete kwegokya kubwatia miroberi yonsi yeritko rya rero cyaragire Chinsa Isato ekerondete okwarigania SMS Amayia iri ngomanyie na raya yankwariganeretie asenchera ere yobwekeranu ritanganike gimati ataranyorega tiari ngwariganeretie asenchera ere yobwenye Gikoranje ka kando tutige togenderere ne miroberi yo kumwarigania Raila Odinga no gusaba kwegatia baraikorwa Gusii umugabano ito amosinyaribo ero irete chikura fairly abaraikorwa Nyamira gusabwa kubwatirana no mugavana go ikeraneri abana inchi amagendera magega yekina konachwa as in Azimio under the leadership of Raila Amolo Odinga. Understand the law. Umurikyo monene w'ekyama kya Jubilee Jeremiah Kioni ko ene kyabuna no barase Azimio nande wekababwatiri chiko ayo manayanda mango mwacho murigereri karanso ikengumanya senchera iyo bwekerano retariane Everlyn Osero ekero tokubwatirana nere Joshua Auta kwene kyabuna wekere asensemeria yebimanyiriro wegongo kwenyorona na bako tonyora asensemeria ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bako twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website ito tonyore wetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gusanga mange tokoya chaka kurwase county ya Nyamira awase abarai baburiwe kubwatirana no mugavana we county eyo Amos Kimominyaribo ero kurwa bokorera iboro byabo koreta magendero ase county ya Nyamira yani go yabaya kwana magega iyo kina ekyo kyabegetwe kwamereria obubuyibwa ya Nyaribo kyabage konachwari tkorya rero ase yatuguterware ase keryabna obusaiti boisaine tibwarenge ororo muri kitkurwase county ya Nyamira job manki no roboti urwaso wekiranu validly elected as the governor and deputy governor of Nyamira County. Aseke gambo kyarenge gwetera omutandao omunachi ekina kanye kimondo narwa okonacha buna ebitango byabegetu no Mosweri Dennis Ayera oyuboigo orenga sensemo yoyole kwamereria ekirokyo bugavana gwetera UDA Walter Nyambati mbya isaine gotenenia obubwibu mugavana Amos Nyaribo. The gubernatorial election for Nyamira held on the 9th of August 2022 was substantially conducted in accordance with the Constitution, the Elections Act, the first and second respondents were validly elected as the governor and deputy governor of Nyamira County. Omo MCB wodi arigo manyambega gisesa oyubo igori gatia barayase kyama kya UPA ekunyali batumigete go amerelia sobochori obonene naikira naseke gambere kyo asasa babarayibonsi ko bwaterana na gwanchera noko na chagwe court and interacting organizing secretary ya chama ya UPA and ekina kyama ekyo mo governor Amos Nyaribo achora tunganero mo governor bweka kure chama Kenya na ande tutete ko wakira ekoti osema kamarit ko liala rombo ya mono so riba ruling a chikura chia koretu 2022 chombo governor omoske Amos Nyaribo na chibwete ngomo governor omoske William Ruto na ra omoske Nyambati akamobeke gasiga iko toko mosaba na ndenga nchomo getutu ngo sabo omoske Nyambati inge kineka sekoti ikere yara ko babuye gare ko getigera gaiga na lituranyora magendro omonogerebwe bunge ya county Nyamira Enoch Okero boigo nateba nanchirana okona chokwo asate babono no kubwatirana elinde ko gendereria county Nyamira batikana ne chikura chietete ase bali bata isanegete ne nchorobo choli bwa chiete na ayo naro demokrasia ito yense itagotoa igebi nambia ndakona chuna nchena somira so mutanda kere twalenge bisaranso byogo etio mo county secretary oyere talia eli achaga iga ase bunge yaito nchena so mutanda ona somire ngekina kyo ubo governor bwa Nyamira nkia na chulitkolia lero nimbo atoko semelia sikoti cheito na indali chekire goetia tunaheshimu na tunakubali mambo ilikuwa vizuri kulingana na ile decision gose ogochora kulia
ensemo y'abamenyimbanjira noko na chokwo ase bateba bono ekigetigarete n'abarayi bonsi gocha amo erinde kugendereria ekaunti ya Nyamira Zao yankete abantu baminto ba Nyamira County anariko basaba aba MCA baito abantu bonsi pi ba mugaba na chinga gichingi yatokoremeremo president ya Kenya njaro chenga ekaika komwemeremo kakika mwete mirimo ndo gwanja abantu baito nyambati n'abarayi bali bande babwatsinyali batokoremeremo bya bajumbe bali barenge nyuma gwetera aso musikoyo begetekina tigakono batike politics yalire Kuruase kaunti ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mbia mono murikeito Job Maangi asoroboti ururikiranu kuruase kaunti ya Nyamira mayanda nigabwatanse ase kinyoro kya Nyagonyi yo gutoka se wodi ya sensie bunge ya Kitutu Chache North kaunti ya Kisii magega yo musao yo mo gutoka gesungete asomotebweri pera ase omugondoye ne kore kyare to gwichano konene aso mugambi bwenseme ya enekya na nene kuboria abantu kwenekya bunankoria bare chinchira cyo gukwanirana cyo gukwanirana ekero eriyo manalia tokire ase nyomba eriwetanga kurwase amabe ange unaya umurike ito Mildred Momanyi noroboti urwase obwagare Amagombo n'umuchano nigo abwatanse ase mambiarero ase kinyoro kya Nyagonyi yereme wadi ya sensi kubwatikana nogo kwa kumusaideni Osero uyotoka gesungetie asomotobweli pera asomogondoye Kolengana na tato mwabonya gusira umugaka Osero soga nigo amamotia ase okoba omorebi bwekerengo kiguru gwitera aso gutumika ebinyugo byo gutindia ase nonya nabo amati ya kwanira chinga kichyo mwelyo baranete na Nyagusira Mwana wana ruete ko lishie bunda yana kana nyekira na nyesibira kamago jija anda indo je gwajire bwangu Maria woko na konyu na runya kitali muishonde na ronga de konyu anda itikanda asibure ngombe kurumata ngombolinga agyosi bete ma ebisini na siwa ngana ganda kusibure ngombe kamute yana miyoko nyoyi akaganda kanyoyi naenda kairana muswaji mwana alengororo akamotevinga ochotiga marwa olemme kuchole kuyo muruyo lyo nganga inkoira chinkole machibwe ko bukima tatali yoto wakorana akatebanje tiganda agenda kurara wana jirachi akaja mwaya mwana mambinko iwa bantu bakukwana isiko alingonya oranga ngoji gasoka bagondevinga ki Osero rinde bwangante tegali mwana one uyo mumro minto bona bana ajire na kumiri sana konyora mwana isungeti umote ngokule pi saa 11 amezida kipita pita. Sasa mimi najiuliza hii ng'ombe, kwani ng'ombe inapelekwa saa 11 mtoni ama ni nini? Kumbe alikuwa anatafuta kamba. Umuchibu we sublocation ya Masakwe Evans Ogamba kolengana na ere nigo ateba se omubuko bwe satia Nyagusira nigo atigali uko ilio nonya nabo litare gosomeka bya tigaga sakara kini ngali kwereweka tajete skuru bya twate maukaligeri baskari mpaka bwate na boro bakora ujungusi yaba ekogera kanate mako gasoma ngali ko lietolio ko chikora nelio moelio papa watoto neliko mochikora lakini ebintu katige nonye ko algo bangana ki toliko yimbira nyango someka sengi nanda masomo aye talinga manne nigo akora ase okurwa esegeto gwetera asogo sonsorana elio manalie genka bunenchera ya moyo gokyanya ebikole by'abantu b'imyaka emeke kwerusia obugima bamuraba bakke bange kumwetanine family teli bya mondo goita liye bagaka ikaransa mune family igere mosori we shideroro no bogimo bona kole melite ke iri monte rusia bogima asege njya magana makama nyomba ese bintu binde kumwetanire bogima nabo bakonwe mokorera merani nago sange family tigatwara mareme nondoka bwate birenge rina mnebi to bikemeke gima bireje na mnembi takeiri ko base community kurusia basahaba ke abwenda konye echami mambi umubere Onyagusira bono nigo okendrete asengendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital iliokoa abo bisabo botuki gose DCI kuigaka obotuki bwaime ngo reporter ya igataseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi
Mbia mono muriketo Mildred Momanyi ase orboti ororikiranu abarai au korwase county orogongo rwa Gusii anene bali barase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya nigo batebire buna nigo beyariganite wekiranu aso kumwarigani umurai wekyama kya ODM Raila Amolo Odinga ritkoria ankyo ime yorogongo rwa Gusii era nigara chigotarira chinsemo au arasara chiekoba yase town ya Kisii na boigo muchiokeroka eriyo gosago kwana n'abananchi na gosanga ebirenge igoro yari abaganitie abeka gokorwa se amatukari busyo muri keito Josephat Amisi nabakagusangana barayabo tuyariganirie boikiranu eri kumwarigania umurai bwo bwa Azimio imeye county ya Kisii ritukoria ngyo. Tulikuwa na mkutano leo ya kukaribisha baba. Sasa tunaambia watu wetu wote wakuwe tayari wakuje hapa stadium hapa mahali tumesimama. Tumeandaa vizuri, tumeleta kila kitu, tuko tayari. Tumekuwa na mkutano leo vile mwenzangu amesema, tukiwa tunajiandaa kamili kabisa kureceive baba kesho, na yale yote tumeongea, tumesema sekretari wangu atapata nafasi ili awaeleze ya kwamba mjue Kisii kumekuwa tayari kureceive baba pamoja na Nyanza region. Orengana na barai wanyarako bagwikirana segetikia Gusii stadium nigo batebire emeroberio yenyere ko bagikobekwa gati yabo oburindi boisaine rikonekia buna umusangirikano mambia okorekanire ase enchira yobwororo. As my chairman has said, we came here to inspect the venue and also to confirm that everything is in order apart from the venue. The following we have confirmed is in order and we are comforted. More so, the welcome he has made. At the moment, Baba is ready to come. He will arrive at Keroka, he will land at Keroka at around 10 a.m. and have some rallies around that place and greet the people. He will now come by road up to Kisii. At Kisii, he will land here. He will arrive here by road at around noon, and the program will start from there. The DCC bons pimbara aware security ego chakera na inchamo naye ngabasai baito twabatebiri muntu tayo josarie gento kyo muntu no nyo goeta osobandori bakone hokazi abantu baito tigabaje otherwise kwaza ne opportunity ya hokazi bari bakone chinchugu na mache tigabaje stadium mambo ya abantu bakarana abange une kiangazi kere babaoneri chinchugu na mache ne chisoda banywe. Abange nigo bachengeire etaro iyo ya Raila Odinga ase batebire nigo arachiko bagakwenekia ngane no nyalire koba gagukwanira obwe chikura obwanyate koba gokorekana ase umwaka nyalite koba gogweta igo ritukoria mambi ngo gwera kamtore omoneno itobwe party Raila Amolo Odinga baba tuamogwera kamira cha Gusii atoretera mangana Amayia lakini mangana mabaro ntotageti ntubuno mo Gusii na mangana ali abantu mukonya gukagera ngakero kenda mangana nara mabegusii intu abagusii gotora abantu babuga tobo nanda abantu banja ine tobuga tio nde mobe. Tumesikia ya kwamba kuna watu wengine wameanza kupanga as well the previous regime ya kwamba Raila Amolo Odinga is not supposed to step here in Kisii. We are warning you, try to attempt. We are going to welcome Raila Amolo Odinga here in Kisii because Kisii County is an ODM zone. Nonye nabo abaraya banyarako bakomerana ase giteke kya Gusii stadium nigo batuguteire are engana yenyalete ko bagikobwato kwa no yokabere omugabana be county ya Kisii James Omaribongwae. You have heard some whips are going on and all this. Some languages are also there here and there like in Kisii. Our best friend and who has been our chair and who has benefited a lot, the former governor, His Excellency of Wai, uttered some words which were discouraging, and we found out that those are just but bypassing statements. Kisii people are very stable and they are behind Baba. Kuripoteri kataseni Ndizi TV kuri county ya Kisii, Lieutenant Josephat Amisi.
Mbia mono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu omwana ogosomorokiwa aserieta Sofia Bosibori oyore no borema abete kagokora amatemwa ye class ya 5 na 3 KCP korenda kanyora max Isato 23 korwase eskuru eboroso ya Kionganyo nigo bono aberire iskasege kataragenda eskuru kubwatikana no kuborwa wechbesa nigo bono amate yo morokiwo yo yasokire na kuganionde bwensi obwato moyo bwogokonya wesoke na kubakonya iri achikwegendereria na masomaye ase eskuru ya secondary ya Nalondo murikeito Ndemo Stephen na Manke. Eke ne kenyero kia Kionganyo ewodi ya Bubaracho Kisii. Gweta ni chiwikibere mega ya boro kiubekera sigia kianda gosoi mechi secondary nigonko monyora Sofia Bosibori okemwa kale inka mwabo obore mambo betigitanga sere kubeko mukia ase skuru ya Kionganyo primary na konyora max Isato 23 ayu akoleta karangerigwe secondary ya barema ya Nalondo county ya Bungoma. Nimekuwa nje wiki mbili tangu tuanze kujoin form 1 lakini mimi sijaweza kujoin kwa sababu ya karo ya shule imekosa. Nabokonyora ikaranse gaigase kiriri ska angena njiraga ikaransara mbulita maguru bona kireta burio agwake hesabu yasinyire. Magega yogosira tatu mwabo mwaka wechiri bwibere na isano nemo nigo yabeire getira sengina Sofia gwisanekia magania ye amona yaba mwabo 5 na 3 asenka na asechisemi chiabo mungino gagwechana ubutko karwarita abantu nchara bari atachieti bana mbaragiriti atachieti bana banyoti uniform mbabwati none cyanga bakagoje school linda abana bakagende school na toko barigiriti ngakinyira babwete cyanga bakechi bacogate abana barase school bono igamba 3 oyomo nale secondary ogosoma lakini bono iga no aseriri no aliska muna tuliga no aliska aseriri Bono nonye ndagira igombwa tobokongu bokorigie ndagira ntachieti ekonda nyore nonye no motoriro ayamo nabera abetereri torare nchara ekere nsogete nari bakonyora ntasogeti mbabwati kendi gionsi nonye. Kusema ukweli mama yangu ni mjane na amejaribu sana kupata kile kidogo anapata anatulipia karo ya shule nikiwa primary lakini kwa sasa hapa tumefika tumeona huu mzigo unaenda kukaa mzito. Gwetera oborema bwaye nigo Sofia bire kagosekererwa na bana bande nekikera moyo moeso na sogosiru na goswe secondary ya barema ya ale na Londo elio kogendereria chisemi chiaye kwanyora bande bakomotanganira mutu banya komasekerera bakorukuru maega bamasekerera ono mwana gochigocha kurwe skuru gagocha gakurira. Hiyo shule inaitwa Nalondo CBM National School for Handicap ni ya watoto ambao ni walemavu. Hata mimi nimelemaa mguu mmoja wa kushoto ndio maana ninataka niende hiyo shule. Kwa sababu hapa nikienda shule za huku nyumbani watoto wao wananichekelea kwa sababu ninatembea vivyo vile nimelemaa. Egere mwana wegachire skuru na nje nabona ari gutwara oboremu bwake asenye njochire skuru bona nteba gakinta konyoronde oreto kese gakiankonye omwana oyagende skuru asenye nje goika Chinsa chindo nanyorongeire kurira saingino ore ogirire ndagera tari kuri ndagera. Oboro bwo mwana yo maitero moibori na kurwaiga senseme ya Bubaracho ward nige nke ya Sofia Bosibori kiryo kabago ndege kwende skuru no moitoyo asabona basabira ababwatare banyare gwesoke na kwene kibuna marora Sofia kunyara kobe lecturer ajalire gago ikirana goitera barabu gwesoki na gokonye nke ya tebira se kunyara kurende wikira boniga nigo ya ereiru ko reporteria Ndizi TV kurwaiga senseme ya Bubaracho ward egotoka imebonge anyari bari chache county ya Kisii Eri Tariane Ndemo Steven.
Mbia mononde mo Stephen ase oroboti ororo ikiranu asense mayaye umoroki wa Denis Ombati oyo bwate amaxi chimisa tona 19 nigonere abwate gyakogokera neye magega y'abasamaria bayaweso kya na komokonya aso kumosira weche kwegendereria netsemi umoroki woyo nigo abasamaria bo bamokonyire asarachi gose asarachi kwenyora chisemchiaye ase skuru ya secondary ya Hema Chitago asaba gago ikirana ase skuru yo ritkorera rero chaka masomaye muri kyeito Frida Kerubo no roboti urwaso bwagare kubwetekana nelichiko ase sekta yechisemi aboroki bakoleta amatemwa a KCPE omwaka bw'ekiribubere 2022 nigo babwenete gwikirana chiskuru a chitaliki 13 mutinyo kabere omwaka yiga bw'ekiribubere 2023 eliokogendera kwenyorera chisemi Kolende abange nigo barokanire goteikirana kubwetekana no kubura gwechibesa ase abange batali kwenyara. Those come in as a family to cater for the welfare of those who are in need. And as a school, some of you reported 2 weeks ago, others last week, but there are some who are still at home because of fee, because of uniform, because of inability to meet the requirements for one to join. Omoroki gwa Denis Ombati ngati ya boroki gwa bali banyorete omuchando bogosoa eskuru. Nigo Denis anyorete amaxi chimisato na 19 asenonya nabo mamumwabo atalinge no kubwa wikaka musemi kwirora eligo chikwenyorera scholarship eliko gendera na masomaye. Magega yoko igwabuna aboroki gwa bange babiri bagokonyeka nigo Denis emogetiga tambukiro na gutara na magorokoro ase county ya Narok goika county ya Kisii elio ogokonyeka. One of us here is a needy boy who had given up of joining Form 1. We came in as a school and we said let's invite this boy to come and join us, and it shall become a responsibility of all of us supporting him to go through school. Will you join us in doing that? Bono Denis nigale nekia kwegokeria ase anyorete libaga ase skuru ya Hema Chitago magayo musibati yo mogwe sokia elio kumusira. So where is daddy boy? Come over. Davis is a guardian to Davis. The need of this boy, and we took a part to allow him to come and join our school. So we appreciate his mother for also being concerned. It's not her son. She has offered herself to support. Tingaki aboroki gwa bekira sigia kianda bale kwaliganigwa nigo aboroki gwa ba Hema Chitago basegetiriwe gukora omukia eligokonyeka amatuko abosio. You have come here for a mission and a purpose to work hard, leave this place a better person than you came. One of our philosophies says that you leave Hema a better place than you found it. By working hard and scoring good grades, will make the name of Hema become better and better. Tinga kechio oboigoni go baboligwe koba abegenwa na boigo gwetenenera eliokonyora amachibu amaya ekiagera koibera konde gwensi ngoyo asamatemwa manene. There is no cheating. Honesty to excellence. If you are found cheating in an exam, soon you are beginning your exams. There is not cheating. You must work hard and be independent in any exam you take. Frida Kerubo, Ndizi TV.
Miyamano murikeito Frida Kerbo ase oroboti ururekeranwe kerabono abaoroki wabagenderete gosirwa erio kobakonya kwegendereria buyana masomo abo nigo yorigetie kerogo kyobochumbe ase bunge ya Boncharo ibo igoro mu director bwa skuru ya St Mary's Nakuru Geoffrey Okindo nere sokirie na korwa mabaga 10 gochiase abana anene bali bakorwa ase chiama tegitari kwenyara erio kobasira kobarosia kobegesa kukyabambya. We gave a scholarship last round, 50 of them to be in full scholarship, but they only turned up 40 and the 10 didn't manage to come. Maybe because some reasons were good, because they got other scholarship opportunities and they opted to go the other side. But now that there are 10 chances, we want to extend our love to the needy child, a student who did last exam and she couldn't manage to report to school last week. We wish to give her a chance to report to St. Mary Juniors Girls. For those good many reasons, St. Mary's Juniors Girls has given the girl child a chance to realize her dream for 4 years. So whoever wants to join us, just call our school number 0727-239-140 for better guidance and directions how to go about this scholarship. Elimisha msichana kwa manufaa ya kesho. That's our scholarship for the girl child. Abaorokia naboigo abaoroki wakorwa se skuru yoboroso ya itiboria Nyabaro nigo litkoria rero basanga na bana chintakana ase obomenyo bwa jogo children's home munenjira yemo yo kworokia obwanchani gokwana chinga kecho nigo abaorokia naboiga abaoroki wabo bago kerege tambukerekyo nagoteba buna gosena gwakangambia mono gochase abatenene be skuru eyo ase okubarinda abana bo buyachinga kibaborira abantu kogendera wesokia na gosanga na bana bo Dipo nasanya na manke. Omogoko munene nigo nekigwa hagati y'abarimu amanaboroki go b'eskuru y'oboroso ya itiboria Nyabaro ase basangari tukamo n'abana batali n'abayibori asamagacho ajogo children's home. Amaene twegokiri kumirana n'abana bake amo n'abanda banene banyarire gosoma igune organization ye narugwa kanga abantu bande bari isiko twarubwamo egera tunyari gutarira abana aba kogera mbere babwate mechando itakire gokonyu muna chianga endagera nabo turanyare to kuba support kwa njia ile yenye tutaweza. Abarimu nigo bakera abateneri benseme yongambuye muno asokorenda abana buyana gusaba abasamaria kogenderera wesokia na gokonya abana chintakana. Bangambia muno ase emanage asabali batenete enkeye ase twarorira abana babarendire bia egento yoka batagete no gokonya abale no na uwezo banyare ko tarire enkeye na kubakonye ndagera chianga. Aboroki go b'eskuru inigo bagokera gutarira abana bamwabo ase basanga ogosoma wedini okukwa aborokereria wanchana na bamwabo. Mkuu namshukuru sana sababu ni yeye alitufunza katuambia tusaidiane. Tusikia vizuri kwa sababu nimetembea hapa mjini Kisii town na nikaona watoto wadogo na wakubwa pia. Nyarire kumirana n'abana baiga bacandegete abari batabwati abayibori babo iwan koira libageli koira nelio bisieto yekisemi ngambi ya mono ya Kisii South abanene baito barororo sub county director Ministry of Education sub county director TSC. We thank you so much for giving us this allowance to be here with these children.
mbanyara kubaletera chizawadi ao buna chisabuni chitishu chindagera amone binde ebinge. Abana b'eskuru y'oboroso ya itibo lya Nyabaro nigo barorekana n'omugoko asogocha korera abana ase skuru ya Jogo ya Children's Home ase basangana barobona gosoma amo. Report edegeta se ni Ndizi TV korwa ase ward ya Kisii Central imeye county ya Kisii eliethandipon asanya. Mbia mwana umurikyo ito Dipon Asanya ase oroboti ororokeranu omo Director of Corporate Communication Juhuda Africa nigo amo osaserieta Bernard Nyamwaro niga gosiro mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ase agotabwatia osogotabwatuka oroboti ororokeranu kubwatikana na bali abagokora emirimo ase serikali ye county ya Kisii ose bali bakonyora kibesa ase serikali ye county ya Kisii batali gokora emirimo korengana na Nyamwaro nigatere ngani uchiweka bosubekigambiro eriyo komosoera arati asekeria agotena tabwateti ebitambukiro bibwenerete. Simbarati igoro ase report yali wasogeti teliengiya ochi ase ebirengereri by'abantu gusaba Gusii ne report yeyo yatebekanire ngate chieti ase abalingi amagazeti n'abantu be media general lichiko ligoteba ekero eserikali egokora ekerengo kie igento bunekyo eserikali yeyo enyare gosokyo oroboti orwo gochiase abantu bonsi erinde nabarabo bamanye nande baisaneke nga ekene abantu mbali balikire bagokora emeremo lakini batali gochia emeremo bakori emeshahara ya busa nande gwachire mamincha ne katiba lichikolie katiba 227 amona article ya 149 inga igo wachie to kaligia organization wose company ogachoka yemerimo emereme yego kora etabwatetia machiko a procurement igonto bwenrete go koire court ochakere weekend buno kwa ende senate na into twachire court koboringa chibese gwatumegete koa e company yeye egokora audit yes staff njabwatetia machika procurement. Sasa watu wote wa Nyamira na Kisii sisi tuko pamoja na tumeungana, tunaongoja tu president peke yake atuambie tarehe anakuja ni tupange watu wetu, tumungoje, tumukaribishe, tumushangilie, alete development, alete employees, alete job opportunities kwa watu wetu wapate kazi. Abamenyi bensemo ya mukomoni yotoka sebunge ya Kitutuma saba imeye county ya Nyamira ni golitgolia lero banyoro bosemia igoro yamabali akoretwa kubwatikana no gosarwa ku mwana omunyaruka no muroberio warigani wane kyombe kya International Solidarity Foundation ase abantu bagenderete kubori wako ene kyona tibali ko basara abana banyaruka asengencho nigo bagusari obugima bwabo bwa mambya. Abantu bandi bamayete kolengana no mugusii ng'omwana utasaliri uitali munyaruka nabona aliko bateye ng'ine nyaruka gasa na atasarwa boye na bakonyora iskuru na bagweta ibintu ne binge na nda gutwara ifali erenene ibona batebiringa nigabwateli iguriri nene asama tukayega tuikire banyako bagutwegeringa kusara umwana umwiseke ne njere ya moyo gosaria obwekungi bwaye no gokina kwaye kyantu anyako batokoranga ekero umwana umwiseka gochikonyara kobo kwaruki gwatari gochigosoka yago chikonyako kobera nyumba twebuna abaibori abangina titonyara ko batoko bisa abana baita sengenchi yo chikobasara chinsemo cyabo Johnson ase chinga kichiko cyabono kurubosio abana bamura baikere gukwana nga tibakonyara ko bakonyoma abana basalire ase igonche gonale kuimisa abaminto abagusii inga tigatutige go sara abana baita baiseke gabono ase aba baikere ko tusomeriga batusomiri bakabono guchi bari gutiga ande abantu baito mbayiwo nande mbaitaba bari guchikokora bintebi ni tutokoba abatangania senka tweteme gukania abana abangina baito mbase kwaro byabana enjire yabo bisi igo kunno kukorenta abana ase michando abaga tutenene bakongu ase michiye ito tokania abana
Omuraiwe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigagenderete komochia baria barengete koreto watananika wage siasa ukwana nabariki asa magacho ye kiama kia Jubilee myomuchio Nairobi Raila nigaigerera abakenya asikeriane kia bunamba chikogendera nemesangirikano yokumanya ebirengererio nabo igokugania kwa abakenya. Wanajaribu kuvunja vyama vingine vya kisiasa. Tumeona wabunge ambao walichaguliwa na wananchi ndani ya vyama ambao ziko chini ya muungano ya Azimio wakipelekwa kwa mnada kule Ikulu. Wengine wanasema ati wanaenda kule kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo Ikulu. Wale wanaenda kushauri tumbo yao. Tunajua kwamba kila mmoja kienda kule napewa shilingi milioni 5. Hiyo milioni 5 akichukua atapeleki kwa watu wake. Hiyo ni kwa yake ya kibinafsi. Wakenya hawezi kukubali kurudishwa katika utawala ya kimabavu ya chama kimoja. Hii demokrasia Wakenya walikufia. Na Wakenya bado wako tayari kumwaga damu kulinda hii demokrasia. Tumesema sisi tutaendelea na mikutano zetu ya kuongea na Wakenya. Tutazidi kuongea na Wakenya, tujadiliane na hao ili tujue mwelekeo. Nomorikyo manene ase kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni nigagenderete kwegerera ase keriagenderete goteba buna erena tigarite koba ase kiamekyo na ko nigatebire buna barai bali bari ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya nigo bamanyeteri chiko erio barachi kubwatia ase kende yonsi bagokora imense ya Kenya. Kununuana itakuwako. Wale wako na bei waende sokoni iko pale State House. And you can always go to State House with a placard saying, I am worth this amount of money. They will give you the money. Kifika pale kwa mlangoni, andika yako, bei yako kwa karatasi kama hii, hapa uinue juu, seme bei yangu ni hii. Watakupatia. Because what they are doing is that they took away the subsidies ya shule, ya mafuta, na kila kitu. Hiyo ndio pesa sasa inatumiwa kuwanunua wale ambao have no character. But we again decided to follow the law. Because as I said, us in Azimio under the leadership of Raila Amolo Odinga, we understand the law. And of course all the others. We have wote wako hapa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is with us here. And all the others. Eugene Wamalwa is with us here. And what Baba suffered fighting for was institutions. So we have faith in the institution of the Legislative Political Party, a product of the struggle that was done by Baba. Umanchi umurigere ribono wikiraga igano ngukurira Amayia ye Chinsa Isato asenchera ere yobwekiranu kerongo ko inyongo gatungo kumanyia buna eburaburu oseburukano nigo yene kiwase bunge ye Senate achinga kibono aba senator kurwase umurengo wa Azimio la Umoja One Kenya baba bakoleta chiburaburu na gotamusika omokonyi bwomonogeri ase ebunge ye Senate yentononya nabo kyairera omo senator bwe county ya Narok Ledama Olekina akoba kagose gati abaraibade kogoserwa kurwase ebunke ya Senate ayo munayanda mango mwanchi umurigereri nogendere ko yanyora ime ya Ndizi TV nabo bwansu bwo Gusii ekarongo konyore nabo kogendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website ito otonyore wetera www.ndizitv.or.ke iretariane Everlyn Osero tobwaterana na Joshua Auta kwenekya wikera sensemo imanyererio nere Petronila Mukeira uyonekya buna chibicha nerio gicha wikere asenchira yabene twara uburigereri borobya nabayigo botko borobotereru.